Hello, dam maw? Tuni zong sharing hong bawl kik leuleu nung ei. Tuni a kong gen ding uh sharing ahih leh hun nunung ni ciangin ah mihingte lungsim puakzia ding leh mihingte lungsim omzia ding Pasian in ama Lai Siangtho sungah hong genna thute ka nupa un ah hong gen nung ei. In leitung nang sia na sa semsem hia? Mihingte lungsim khawng ahi zong a hi maw? Gamtat luhek zia ahi zong a maw? Sia, mihingte lungsim na muhna themkhat gen pak dih ve le. Na nasepna khawng e. Nasepna ei, nidang hi leh ei Kawlgam tektek, Kawlte zong hoih lua kisa khol lo maw? Tun gam dang a i tun ciang a dang gam tuamtuam pan a lawmte tawh i ciang a, amau i lungsim a tom a gen leng, amau thu lo, amau gamta lo, kuama i bang a haksatna zong amau tawh kisai lo cih dan a om miumiau thei maw tua tom. A lungsim uh sia maw? Ci ni, hazatna. Mi hehpih thei lo, ci mai ni maw, ei Kawlgamte. Hazatna khawng tam ci o. Hazatna zong om mah e. Ki-elna khawng zong maw? In tuate pen Lai Siangtho in ah hong gensa e, en i theih ding maw? Tua Lai Siangtho i hong genna hi Timote nihna sungah, a lian thumna sungah hong sim leteh, tua dan lungsim puakzia, leitung mite nuntakzia ding, hun nunung ni ciangin ah mihingte omzia ding Pasian hong gen e. Tua Lai Siangtho a hong gen pen hong sim pah maw, tua leh Timote nihna a lian 3 panin ah, a lian 3 a neu 1 pan hong sim pah maw? Timote nihna a lian 3 a neu 1. Ahi hangin hih thu ciamteh in, ni nunung ni ciangin hun haksa hong tung ding hi. Bang hang hiam cih leh mite in amau le amau bek a ki-it, sum a duh, sial a kipasak, mi kosiat hat, nu le pate thu a mang lo, a lungdam thei lo, a siangtho lo, itna a nei lo, midangte mawhna a maisak nuam lo, mi a gensia, amau pumpi ki-uk lo, a gamtat, a gamtat, thuhoih a deih lo, thuciamna a palsat, thutang, lungtang a khauh, a kihisak, Pasian it ding sangin noptat ding ut zaw ding uh a, Pasian mi bangin kibawlin, ahi zongin a vangliatna nial ding uh hi. Tua ciang ci nei maw? Mihingte lungsim pianzia ding pen tua hong gen e. Hun nunung ni ciang a maw, mihingte lungsim ei bek ki-it ding, kingai ding. Tua ciangin ah bang a lungsim kisial ding, kiphasak ding cihte khawng Lai Siangtho in hong gensa siset e. Tua ciang a hih hun nunung ni hi ta hi cih i phawk ding maw? Tua hun nunung ni a nungta hi ciang a Pasian mah i cih ding mate. Tuate kikal ah om ding cia maw? Nungta hi ciang a i nasepna ah, i sangkahna ah, Pasian na i sepna, leitung i nuntakna sungah hih bang mite kawmkal ah nungta ding i hih manin ah i kidop ding maw? Tua ciangin ah Pasian kiangah zong tha i nget ding e, huhna maw? Ci nei i thu, tua teng khempeuh i phut zawh nading maw? Tua teng kawmkal ah i nuntak zawh nading e. Pasian in genkhol ahih ciang nang tung ding e, om himhim ding e, i deih kei zong a, i kim i pam ah om ding e maw? Hih tua den a nong sim Lai Siangtho sunga om mihingte lungsim puakzia ding a gen bang a hong piangpiang ngomngom ding e. En tuate hemkhia thei lo ding. Ahi hang tuate kawmkal ah i nuntak hangin ah ei thu-um tapidaw Khristiante in ah ahih leh Pasian huhna ngen ding, i sungah om Kha Siangtho tawh kizom dingin tuate kawmkal ah nungta ding maw cih hun nunung ni ciang a mihingte i omzia ding le lungsim puakzia dan ding Lai Siangtho in ah limtak hong hilh hi. Tua hong hilhnate simin ah tuate kawmkal ah i nuntakna Pasian tawh kopkhawm a, ama i huhna le panpihna tha kisam den ding manin ah amah tawh kalsuan ding, amah i sungah Kha Siangtho Pasian sam dingin, amah kimakaihsak dingin nungta tawntung ding maw cih tua tuni a gen nuam hi a ngei. i biakpa Pasian in thupha hong pia hen aw. Hun nunung lamah manawh in ah a nungta ahih manin ah hih bang lungsim a nei mi tampi tak tawh kisawh kha ding, kiphu kha ding, kituak kha ding ahih manin ah tuate i tuah ciangin ah thanem gawp ding hi lo hi, puk nading hi lo hi. Tuate i muh ciang, i tuah ciang, tuate tawh i kithih khak ciangin ah Pasian kammal a tangtunna hi ci-in ah Pasian lamah hat zaw a, Pasian Kha Siangtho huhna ngen a, i lampi ah, i nuntakna ah kalsuan in manawt ciat ni cih a kihawm sawn hi hang ei. I biakpa Pasian in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen aw. Lungdam ei, Topa thupha.